My country people, hey, hey, matter don wear coco shoe. No be small thing dey go on o. My wonderful and amazing people, make una come see wetin person dey do person o. Hey, hey. Like this now, big gbege dey go on for the Edochie's family. Na who dey cause the gbege? Na just this Ekwensu one wey dey call Juju Ekwensu, Mr. Obasi's wife. Na him don bring the gbege come between the family. Hey, hey. Una know say Lincoln Edochie has always stood against anything injustice and so not supporting evil. So because of that one, you know say Lincoln and Yul, they no dey cross paths. But each time wahala dey, Yul still dey find way to go to Lincoln to seek for help or advice. Yesterday, the gbege wey happen be say Lincoln come out, he come show us say, come begin dey call Juju Austin family longer, longer. Family wey dey hungry, and which is true, because this family, they are projecting and wanting to get into the Edochies by fire or by force. Now, wahala don dey o. Lincoln Edochie don begin dey challenge, go reach im papa, im elder brother, and Yul Edochie. Because these three people, na dem cause the wahala wey be say e dey for ground, na knowingly or unknowingly. My people, no be small thing dey go on o. Lincoln Edochie don begin dey bring out some points wey im don first give to im papa and im eldest brother when they come dey do kurukere waka, all because say they wan do something. They no remember say May Edochie na human being again. They no remember say May Edochie don dey for this their son wey nothing dey hand. They come allow make all these things happen finish. Everybody don begin dey withdraw. The moment wey e be say the thing, e no dey help them again. My people, Lincoln Edochie don begin dey point out some areas, and they say no be small gbege. Yul Edochie collect woto woto for the hands of Lincoln Edochie. As in, no be just ordinary woto woto, correct woto woto. As in, Lincoln give am gbam gbam gbam. Hey, hey. Before we continue with this gist, make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style o. In case una never subscribe to my channel, wey they call Patience Blogs Official, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button. Turn on notification o, so you go dey notified anytime wey we take drop ogbonge gist like this. Na you go first grab am. And I want to say a very big thank you to all of my subscribers and my returning subscribers. May God bless and replenish una pocket. So to my members, hey, una no go lack again in Jesus' name o. My people, na wa o, na wa. Things dey happen for this life. Wetin Yul Edochie don do so far, manipulating or no manipulating, Yul Edochie really use im papa just to do some kind things wey be say Lincoln Edochie also tell the father and also tell the eldest brother, wey be say we go dey reveal for this very video. Make una dey hear. Make una try, make una watch this video to the end. According to the gist wey just dey speculate now, they say Lincoln Edochie, the reason why all this gbege don start now na because of yesterday commentary wey Lincoln talk say hungry nkita. So Yul Edochie now move go meet im elder brother Lincoln Edochie. Dey question am say why e no wan rest for this very matter. Why e be say e dey want to prove a point, making online in-laws see am say e na bad person. Say why e be say e no like Juju Austin. Na there na Lincoln tell am say im can never like bad thing. Im can never support evil. Im no get hand for evil. Im no start am today. You don know him for this, and there is nothing you can do to stop him when it comes to evil. No matter say you be him brother, he no go fit support you for evil wey you don do to May Edochie. Because na here they all dey wey be say May Edochie suffer with Yul Edochie to build their empire. Where this Ekwensu, wey dey hungry, and her family, family of Mohalu, come, make dem for come eat. As a matter of fact, now because of this very thing, your career don enter voicemail. You dey try your best to come out, but still, this woman go push you come media. You no go shame, you go still join am come social media. My people, my people o, they say no be small thing o. Yul Edochie begin dey talk. Dey tell the brother say e no concern am. Make allow him, make him live like that. I say because say you be my brother, na make am concern me. If not, I will not interfere. Because like this, you dey spoil our name. I know say you come to come ask me question without fear. I no be your mate. They say no be small thing o. The gbege come dey go on. Na so wey e be say Yul come begin dey want dey talk some kind to some kind place wey no get right. Na then Lincoln stop am. No be small thing o. They say na so Lincoln give am iwa for him face. Yul come begin dey talk o. Come dey tell the brother say you no get right to interfere. Na that one tell am say, "Yeah, comot for my house." Oh yeah. They say Lincoln Edochie na person wey be say e dey very, very, na action person o. Forget say una dey see am say e dey calm like this. Na person wey get action. He tell Yul Edochie say, even though say he don give you this woto woto, he no be your enemy, and he can never be. He know say Juju Austin want to turn him to become your enemy, but he no be. But you see that area of the truth, he go always dey hit that part, whether you like it or not. The truth, he go continue to dey hit am. He know say you no like that part. Say him dey bring out all these things come out. Say, but as you see him so, him no go fit dey here. Make Yul Edochie dey do bad and make him stand and not speak against it. Say him go continue to speak against everything. When Yul Edochie dey do wey no dey good, say him go continue to dey speak against am. My country people o, no be small matter o. Na from there now, na him Yul Edochie come comot because of the woto woto wey Lincoln give am. Yul come comot for there. Na there now, na him Lincoln Edochie now come move, go meet him father, come dey tell am say, "You remember when I tell you say this thing wey this woman dey come here all the time, this woman na married woman, wey you dey allow am come inside your mansion, allow am dey come to your house because say she say she be Nollywood actress, you dey see am say e dey act with Yul. Something else involve o." Papa say he no believe. Something else dey go on o. Papa say he no believe. Small time you come dey hear am by yourself. I still come tell you say this thing, stop to dey allow this thing dey come inside this mansion, to dey come to you, this our house. Papa no hear. Say you see am now, you see wetin don cause, and e continue to dey cause. How can this woman, only she, go just fit run us, all of us, as we dey talk say we be Odogwu, Odogwu reach? This woman come turn the house upside down. See wetin Yul come do, see wetin Yul come do for where him dey just now, for him own house. Papa come begin dey beg Lincoln. This one na Lincoln wey be say Papa don dey listen to before o. Now Papa come begin dey listen to Lincoln, come dey beg am say, "Abeg, make e no vex." According to wetin we dey hear o, Lincoln come tell am say, "You see now, I wish you no allow these people go do this thing wey dem go do, and then you come still come join them for media. All these things for no happen." They say Pete Edochie talk am say, no be him dey control him platform. Say, "You know say no be me dey control my platform." Na him Lincoln tell am say, "But I don come here come tell you say, see wetin this woman dey do for social media o. Don follow am act that movie. Na me come still carry you sit down, tell you say, see o, this movie wey you dey act so, you dey check on the comment section, people are not happy with you because you dey support bad thing wey your son dey do with this very woman." Na him make am wey be say Pete come return money. They say Lincoln Edochie come talk am say that him eldest brother too, wey follow Yul Edochie go draw pami. It is very, very clear. People don know now say you were aware that your son was going to drop that drink. Come say na the manipulation o. They say no be small thing. Lincoln Edochie dey call the eldest brother, tell am say, "You see wetin you don cause?" They say no be small gbege today o. Everywhere dey hot. All of them dey tell am say make e no bring am come out, make e no bring am come out, make e abeg, make e just stay low, make e no talk about the matter again, make e no worry, make e rest. Na him tell them say e no go rest. I see am say una dey vex say I dey support May, I dey go drop comment for May Edochie platform because na wetin Yul dey sing for him ear be this. Say that one no concern him. Him go continue to dey support May. Him go continue to go dey drop comment for May's platform. Who no like am, make e give way. He no want make Yul Edochie dey come near am because If you continue like this, people go begin dey tag him join am say na so him dey support. Say, "Papa, you see wetin I tell you?" They say they tell his senior brother say, "All of una, na cause wetin dey happen so. Una give room to one woman to come into this family and scatter everything. Look at May's home now. This woman come, e scatter am, and she was still having the guts to dey talk for social media. My papa no fit stop am because say all of una know say una get one way or the other wey una take dey involved." They say Pete Edochie dey beg o, say him don run for Judy Austin matter. Even the elder brother dey beg, say him don run. Everybody dey run for the matter. Na him make am e dey pain you now because you believe say na this him elder brother they call Lincoln. Na him dey engineer the father and also the elder brother to give way for the matter. My people, no be small thing o. They say no be small gbege. The brother wey they call Lincoln give Yul woto woto. He woz am gba gba for his face. Say, "You cannot come to my house, come dey talk nonsense for my ear. No fit happen." Na wetin dey happen o. See as Judy Austin just stay settle down, spoil this family finish. She don cause quarrel between brothers. Brothers, they don't dey see themselves as brothers anymore. Although we know say Yul Edochie no be better person before, but you see Judy Austin, she contributed a lot to manipulate this family, turn them to become enemies. Ha! God abeg o. As we dey see am for social media, we dey carry am come for una. Drop your opinions. Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.